Gahi na mo sa man. Gagmayon daw yun ni Nathan. Gagmayon ya. Di man gagmay kayo ya. Saan yung pagagmay? Ayun na ya. Di man na tamis ya. Tanawa na biog na tamis. Kana daw si Bla na siya. Too small, obviously. Oh, di na too small. Ano mo si Blippi eh. Blippi. Blippi ya, Blippi. Ha? Ano siya? Blippi? Blippi. Blippi. This one. Indara dito. Oh, it's okay. Sticky kayo ay noon. It's okay ha. Ano saan yung pagbutang? Yaki. Yaki ya dili. Yes, slimy. Slimy? Ay, pada soba. Gini. Lalagay itong kurtina red. You look red. Kaya yun saba. Oh, it's okay. Ay na, tilaw ka na sa ilalim. Oh, sige. Paduol ya. Iduol dito. What? Enough na guro na yan. Na, pagod ya or ipalong naman na gabi. Ang kainit sa ilalim. Yeah. Di pa ni? Tinahan naman yung milk. No. Okay. With this milk. Bring it here. Yeah. Dire. Aha, man ka. You know how to use that? I don't know how to use it. Want to try? What the? Are you sure, yeah? That's it? Na-open wala? Wala. Uy, no. Wait a moment, be. Nun ato mo tingog. Idin para plain sa plain. Asa naman ka gibutas Ginoo? Oh. Then please. No, the other side. Padong sa mo ana. Oh, open na di ba? Kailangan sa tingog. Namusog kaya wala. Okay ra ka? Iya. Si tita be. Anak ko i-mix siya. Kuhaon ako tong mixer. Binuang mixer. Dili man na kuan. Tangan saba mo rad. No, not that one. Oy, kay dili man na siya kuan ya. Dili man ta maghimog hot cake ya. Yaki ra na. Tan-aw ni mo yummy ka na or yaki? Yum. Oh, it's hard niya ay. Yeah, kuya. Get it. Get it. Patay tang mama na yung cream densada. Oh, careful. Puto. Wipe your face with tissue ka. We wipe it. Dali. Di puto. Ayaw lang ihurot ang gatas ha. Okay. 1/4. Oh, dali. Careful. Kay. Mag-open na ang mouth mag-utang. Anak, yun. Ano? Add more. A little. Add more. Then, mix it. Enough na, enough. Okay, sa i-close pa kayo. I-mix kayo kung tama na ba. Yeah, asa ka mag-mix ya o anak. Manay ko ng video. That tastes so yummy. Sure ka, yummy na? Yes. I feel it. Close your mouth. Because you're mixing it. Mix very well ya sa side. Sa edge. Oh. Here also, here. Pero I can still see na wala pa yung milk. Ikaw lang mo help si Tita Dili. Ha? Matilaw na ka na, ibutang sa ref daan. After. Pagka-glass ka. Ito isa. Tabang pa, kulang og milk. Tama na. Tama na. Oh, sige, pag-hukad ang imo. Put your glass. Ipatungod imong baso na ya. Or sa imong baso ya, itungod sa kon. Like that.
Be sure that you can eat it all. Kaya nag-sleep si Charlotte. Enough lang para sa imo. Okay ra ka na? Imo harabi na ha? Oh, sit down there. Ayok ato sa sala. Yummy dili. Yummy. Happy ka? Sure ka mahurot na nimo? It doesn't look good but yummy. But for you, does it look good or dili?